Hi guys. Welcome back to my channel. Mukbang bakso. Udah pada makan semua kan baksonya? Sepuluh baksonya sampai aku pingsan. Ya. Oke guys, kalian pengen cobain tapi nanti nambah. Enak banget. Habis keluarin kan? Enak. Enak banget. Aku pakai sambal makannya kami. Hai guys. Penampilan dari atas. Rasanya lembut, enak pakai sambal. Tapi kalau makan ini habis itu langsung pakai air hangat biar makanannya. Hai guys. Terakhir, ini tadi aku makan 10 bakso, 11 atau 12 bakso. Terus tadi aku sebelumnya ini aku udah makan 5 bakso. Setelah berapa itu sendiri.